Díadíomh agus bhar géad fáilte ag nuacht fiche sa cethair. Is mis mí lena éagain agus aniu tá muid an seo na nganan le ofa gach forbarthe na Gaeilge de chóir le dún ganan agus de chóir cruthaí Ursula i Ghanaileadh. Ursula gur míle maigad is fáilte churóin aniu. Fáilte uair Malín Amar B. Well, Ursula cum fear grúthachart na leihananta seo, ina stún go dé gceis le bhéad ofa gach forbarthe sa ceantar seo. Tá pást aonanta eagsiúil tá sé dulaí chuir sí anú ach bunan sé le Farbert na Gaeilge go hen bhanach is tí a thuirle. Hamáile sin bunan an thuid is mód an fást leis an phobal agus tá idir rangan na Gaeilge, imeachtaí Gaeilge, seachtain na Gaeilge mar hampla sin imeachta smód in sa bbliain. Tá grúpa siúil a géin grúpa crocodreachta agus siúil an taine matá orthu chuthir bun a géin. Takeíocht tugad muid takeíocht an na grúpaí Gaeilge. Tá cearcail córa, coppla cearcail córa ar siúlanis agus just ag tuairt takeíocht an bhéideatá agus ag forbartú ra fásta. Ón tús just thocraí mé gur gró séanta tábhacht a nasca dhéanú leis na Gaelscoileanna. So bíon imeachtaí mar hampla nach munan leis an curriculum agré agam don na Gaelscoileanna. Má páistealaigh ag freastal an bhfuil beirteach ag freastal ar Gaelscoileadh agus duine bhhain ag freastal ar College de Catriona an Ardmhatha agus tá Gaeilge ag mar céile fásta, so deanamid ar níthe Gaeilge Lord sa bhla fásta. Tá neart Gaeilge sa cheanta seo agus chuid duna páiste ag freastal ar Gaelscoileadh, níl Gaeilge ag na tuismthirí ar dús ach tá si ag fáil chuid bhar takeíochta ó Gaelscoileadh agus tá si ag freastal ar na ranganna. Bhaí muid le tamil, beidir nach míon an deis ag daoine fásta eilú chun na Gaeltachta le déan chuirsa dhéanú go háirithe tuismthirí páisí Gaelscoile. Bíon baraach freagartaí acu sa bhála agus hocaí muid bhfuil cathí ná mé chuirsa an fanna Gunne an seo. So ceabhanna chéarthain bé sé lonnaí a ceabhanna chéarthain agus sin AITS más na spéiríní. So bé déan chuirsan sin do dhaoine fásta an saoirí seo.